Тӗнче шайӗнчи премьера чӑвашсен тӗп хулинче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Аттила» ятпа балет лартать. Хатӗрленӳ саманчӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӗнче уҫлӑхӗ ал тупанӗ ҫинчи пек. Кун пек пӑхсассӑн та, капла пӑхсассӑн та 225 тӑваткал метр йышӑнакан декораци тӗнче шайӗнче пулма тивӗҫ пысӑк балетӑн чи пӗчӗк пайӗ кӑна-ха. Кунсӑр пуҫне Скандинави сагисенче те, чӑвашсен халапӗсенче те, авалхи Рим ҫыравҫисен кун-ҫул кӗнекисенче те тарӑн йӗр хӑварнӑ Аттилӑна тивӗҫлӗ ҫи-пуҫ хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Костюмсем нумай. Эп в основном арҫынсем валли ӗҫлетӗп. А кунта гуннӑйсем пур, образ геройсем пирӗн. Вот ҫак костюм гуннӑй. Ку анчах мар тата тӑватӑ костюм гуннӑ ӗҫлемелле гуннӑ валли. А ку римлянин костюмӗ. Вот халь пока примеркӑна хатӗрлерӗмӗр те, пока герои паян килмерӗҫ примеркӑна. Ну вот, хатӗрленӗ. Ку анчах мар, ман еще костюмсем пур. 10 костюм ман пока. Ку вӑл пӗр ӗҫчене тивекен тӳпе. Спектакльти хӑш-пӗр сыпӑкра вара 45 ҫын таран ташлать. Балетри лару-тӑру улшӑнса тӑнине тӗрлӗрен кӗвӗ-ҫемӗпе палӑртмалла. Ӑна хайлаканӗ Андрей Галкин композитор. Унпа пӗр ушкӑнра вӑй хунӑ Данил Салимбай, Валентин Федоров, Сергей Кис шучӗпе кун пек пысӑк ӗҫе тума чылай нумай вӑхӑт кирлӗ. Анчах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе калӑпланакан балета ҫитес ҫула хӑварма ниепле те пултарайман вӗсем. Мӗншӗн тесен ӑна куракан куҫ пек кӗтет. Ҫапла ют ҫӗршывсене кӑсӑклантаракан, ҫав вӑхӑтрах чӑвашсемпе ҫыхӑнтаракан Аттила часах тӗнчери халӑхсен историне те, ӳнер кун-ҫулне те вӗр-ҫӗнӗ варкӑш илсе килмелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.